Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 8 tarík Julai 2018, roibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. UN or sekretari Antonio Guterresor torfóttun Bormar decólla bóliyoré especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé, zibá niki Miss Burgener bóli hoó, híba Julair 12 taríkor mazé Bangladecót aiyér dé yián hóbor faa giyé. Arkan State ottu Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofaríyoré Bangladecór mazé sára loiyé dé Ruáinga musolman ókkolór hálot ókkol saibólla bóliyoré híba aiyér dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye goto macór mazé Bormar decót zai Bormar decór militari jeneral Min Aung Hlaing loi doloiye, Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi loi doloiye, ar Bormar decór uñsol tokkar hókumotor zimmadar ókkol loi doloiyoré Ruáinga musolman ókkolór babote ítara solla mocuwara goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híyar baade Arkan State or mazé Bormar decór hókumote Ruáinga musolman ókkolór górbari furai di félaiyé dé, zulum goijjé dé zaga ókkol híinor mazé aiyóre híbaye nize baze taakid goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híba Bormar decór musáfiri furaiyóre baade Bangladecór rifuzir kemfor mazé aiyóre Ruáinga musolman ókkolóre Bormar decór hókumote ki ki zulum goijjé dé, hondilla ottisari goijjé dé mamala iín beggúnoré híbaye saik goríbolla aiccé dé yián hóbor faa giyé. Tóile zibá niki Julair 23 taríkor mazé UN or Security Council or mazé mitin solibó. Tóile mitin híbar mazé Miss Burgener ye Arkan State ot zaiyóre Bangladecór rifuzir kemfor mazé zaiyóre ki ki lot faiyé híinoré report lekíyoré Security Council or mazé tulibó dé yián hóbor faa giyé. Tóile híba Bangladecór mazé aibó dé thaimor mazé Bangladecót 3 din foijjonto tákibo. Tóile Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina loi doloibó, baade Bangladecór Foreign Minister Muhammad Ali loi doloiyóre baade Ruáinga musolman ókkolór babote hítara mocuwara goríbo dé yián hóbor faa giyé. Tóile ehón híba aiyér dé thaimor mazé yó zibá niki UN or Human Rights Council or torfóttun Bormar decólla bóliyoré especial nomainda hísafe zimma diyé, zibá niki Miss Yanghee Lee asé, híbaye yó Ruáingar mamala ókkolóre taakid goríbolla bóliyoré ehón Bangladecór mazé asé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bormar decór hókumotor torfóttu Miss Yanghee Lee ye Ruáingar mamalaré ottorfiya thaner en hoiyóre Miss Yanghee Lee re Bormar decór mazé gólibolla bóliyoré ejazot no de, kintu zibá niki UN or sekretari Antonio Guterresor torfóttu noiya zimmadar diyé, zibá niki Miss Burgener hoó, híbaré gólibolla bóliyoré ejazot diyé dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Bangladecór, Bangla doijjar mukóttun fossím saidor mazé uggúa boiyar uiththé en hoiyóre Bormar decór mousumoré mafe de, zibá niki Mule Watane zella beça uzi thana asé, híbattún gotahailla elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla boiyar íba uçónor zoriya Irawadi, Tananzari, Kaicci, Mu, Yekaing, e zaga ókkol iínor mazé héndilla boiyar bait fare, beca beci zor dit fare en hoiyóre hítara héndilla elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla zor boiyare óile Bangladecór ziín niki rifuzir kemfor mazé duk fadde rifuzi ókkol asé, hítarar héndilla górbari ókkol, kemfo ókkol beca beci norom ókkol asé dé hétolla bóliyoré aró beci nico zagar mazé Ruáinga musolman ókkol asé dé hétolla bóliyoré yar agottúno zor diyoré beca beci Ruáinga musolman ókkol zore bane duk faiyé, héndilla haindá báñgiyoré moijjé. Tóile yá yó zodi héndilla zore boiyare beci óile Ruáinga musolman ókkol duk faibo dé yián, héndilla górbari báñgiyoré, meçi báñgiyoré manúic tanúic moribó dé yiánor mazé beca beci dhor adde, sinta goredde yián hóbor faa giyé. Aijja lóti cúru goríyoré Arkan State or mazé beci zor óit fare en hoiyóre mousumoré mafe de thana híbattún elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Arkan State ottu Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofaríyoré ziín niki Bangladecór mazé sára loibolla aiccé dé Ruáinga musolman ókkol asé, hítararé UNHCR adde Bangladecór hókumot miliyoré ziín niki smart card ókkol der, iín donor zoriya Ruáinga musolman ókkol Arkan State or mazé repatriation goríbar hamor babote bicí asan óibo, en hoiyóre UNHCR or zimmadar uggúa zibár niki Farhan Haq buli hoó, híbaye gotahailla elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile ar rifuzi ókkolóre cúndor gorí modot gorí faribólla, rifuzi ókkolóre cúndor goríyoré bála gorí rakí faribólla buliyóre smart card ókkol iín der en hoiyóre híbar boyanor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile UNHCR de Bangladecór hókumotóttu miliyóre Ruáingga rifuzi ókkolóre ziín néki 12 bosórottú lóti óurmikká zedún asé hítararé smart card ókkol iín der én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile añárar hóboróre saitó mone hoilé TMTV Rohingya Daily News én hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóboróre fúinno dé yíanor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.